Jinde bo mai photo khe ang phrong phrong gibir khlaima. Hello, no. Hello, no, khnadu? Hello, jinde no, masi khobor hamba maikha no. Nadi, nadi, hamba khobor khe singkha di no. Me agaisi ang bus kai Dimapur thangba nao, mala majang si saosi nuba, college ni nimyama nao. Khobor hambi, thikhe hambi. Acha nao, nui sin thoya ko nao. Phone number bo maikha bo, bede nao. Ande nao, English ringya bani nao, sele re nao. Ning sele le asang nao, kisa. Dei, dei, nao. Number hai nao. English la sumo ang ji ling bai ning. Good ko thaile bala sumo, uliya bala blai dusi. 8463111111. Yo, phone la number phaikha, thi, SS la. Number la dol. Hai, bumsa jini number la gun dol, number ni gun dani number la thi, 111 khe. Jinde bo mai khudao khe ang gibir khlai kha. Number phone khlai le ma rang ma. Dial किया गया नंबर अब आप नहीं कर सकते। कृपया डायल किए गए नंबर की जांच। Ret, sala, bola kis gibir slamba. Nai, bola, mati number jaya. Oh, slamba na. Hei, sala, ni khe ang, dua ni prong prong gibir slamba na, sala. Dua ni khe mai kede ang, dok pek lama para rundu ranga. Ni khe ang. Oh, hamidi gonang jaya ningbo. Thik khlaima ni khe ang. Acha, ni khe mai kede na, mai kede na. Hei, sala. Goron ma khaidu ah. Hami goya ni. Bule fuang khe baiji bailabo gunung. Jabdaran dofla khlathara nangni angla. Fighting.